Ndza mi losa eka siku ra namuntlha ku ri vhiki ro hetelela eka n'hweti liya ya September. Ni vurile ni ku a ni dyondzisi rito no mi hlohletela leswaku mina na n'wina hi kota ku hanya kahle. Swin'wani munhu u hundze ka swona, swin'wani ni la ku pfuna n'wina. Eka n'hweti leyi loko a ku nga ri leswi swi nga humelela kumbe lembe leri a yi ta va buku leyi humile. Nhlokomhaka ya buku ya mina leyi ni yi tsalaka kumbe leyi ni lavaka ku vanhu va ta yi kuma loko swi endleka swi ta famba kahle lembe leri taka mi ta yi kuma yi ta va se yi herile na lava va ni pfunaka ku yi tsala ni tshemba ku swi ta va swi lulamile. Leswi ni lavaka ku vulavula hi swona eka buku leyi eka siku ra namuntlha swi ta mi pfuna ngopfu. Buku ya kona yi ri Thanks I did not sign. Thanks I did not sign. Na khensa a ni sayinanga. Na ti khensa a ni sayinanga. Ku yini? Yingiselani. Eminkarhini yo tala vanhu vo tala hi sayina swilo hi nga hlayangi, hi sayina swilo hi nyanyukile, hi hlayina swilo hi nga swi twisisangi, hi tsake ngopfu. Ku tsaka eminkarhini yo tala loko u tsaka ngopfu u hetelela u rila. Mara lexi ni lavaka ku xi vula na ti khensa hikuva a ni sayinangi. A ni na mhaka ku u ni teka njhani, a ni na mhaka ku u ni vulavula njhani, a ni na mhaka ku u hleka njhani, a ni na mhaka ku u ta swi vekisa ku yini, ni na mhaka ya ku na ti khensa a ni sayinanga. Na ti khensa a ni sayinanga. Vanhu vo tala va nghene nghozini hi ku sayina swilo va nga swi tivi. Vanhu vo tala va nghene nghozini hikuva va nga hlayangi. Khale loko na ha kula laha mapatwini kumbe na sweswi va veke swibokisana bokisana swa gezi hala ndzeni loko va pfula va tshika u hundza u ta vona swintambyana-ntambyana. Khale a va veke swo tshuka va tsala laha va ku danger gevaar i nghozi, danger gevaar i nghozi mara vanhu a hi khoma a wu kuma vanhu va tshame ehenhla ka swona va kha va ku danger gevaar i nghozi. Hi mhaka ku why va tshamile swi pfalekile leswi nga hala ndzeni a va swi voni, leswi nga hala ndzeni a swi voni hi munhu swintambyana-ntambyana swo tshuka swa rihlaza swa xitshopana a swi voni hi munhu hi ku swi endle yini swi pfalelekile. Mara swona sweswo leswiya swi nghozi loko wo pfula kumbe mi swi khoma swi nghozi. Vanhu vo tala hala handle va vonaka va sasekile, hala handle va vonaka swilo swi tshamisekile, endzeni kumbe endzeni ka tiyindlo swilo swa tika. A swi ni pfuni nchumu ku a swi ni pfuni nchumu ku ri yimisa, a swi ni pfuni nchumu ku hi mina mara hala ni nga tsakangi. A swi ni pfuni nchumu mi ni vona hala handle hambi no ti tota ni ti endla yini swi kahle ku saseka mara hala ni karhi ni fa. Vanhu vo tala va le swibedhlele swo vaviseka mihleketo van'wani a swa ha endli vo tshama makaya hala ndzeni va nga tsakangi mara loko va kha va vulavula kumbe hi yimile hi nga tsakangi. Vanhu vo tala loko mun'wani u languta mina u langutela ku hi ku ni vulavula na vanhu siku na siku kumbe nkarhi na nkarhi ni languteka swilo swi ri ku fambeni swi nga ri ku fambeni ni lava ku tsakisa van'wani ku he mina ni nga tsakangi. Thanks I did not sign. Vana va mhani a swi ni pfuni nchumu ku yima ni paste ka Facebook, ni paste kwala ni pastaka kona ni ku hina lava hi nga tsako ni kha ni nga tsakangi, hina lava swi hi fambelaka kahle swi kha swi nga hi fambeli kahle mara na ti khensa a ni sayinangi. Swilo hinkwaswo leswi nga swa mina i swa vana va mina, i swa maxaka ya mina, i swa vanghana va mina. U nga pfumeli ku teka swilo swa wena u nyika munhu loyi u nga n'wi tiveki, loyi a nga riki wa mhani wa wena, a nga ri wa papa wa wena, a nga ri xaka ra wena. U tsakisa hi ku lava ku tsakisa munhu mbilu yi nga ri ka wena. Loko mbilu yi ri ka wena u ta yi vona n'wana mhani u ta swi twisisa, mara u nga pfumeli ku xanisa van'wani hi mhaka swilo leswi u nga swi tirhela malembe kumbe u nga swi tirhela kumbe u nga swi hleveka u nga swi wena u nga swi vuyetela. A ni na mhaka ni tlhela ni vulela ku u ni venga njhani, u ni twisisa njhani, u hleka ka njhani, i swa wena sweswo leswo mara laha u swi tiva ku a wu tsakanga. Mina se ni tsakile vile na glowa ende na ti rhandza ende na ti twisisa. Loko nkarhi wu fika ni swi twa ku laha wu fikile ni nga sayini, loko nkarhi wu swi twa ku laha ni hlayile ni right ni nga sayini, mara ni nge sayini swilo swa ka ni nga swi twisisi. Eka siku ra namuntlha vana va mhani dyondzani ku hlaya. Mi rhanga mi hlayisisa, mi pfula xibokisana lexiya, mi vona ku va ri hikokwalaho ka yini. Loko mo vona mi khoma ku huma ndzilo, wu tshikeni ku wu ta mi hisa. Loko mi wu khoma, mi nga wu veketeli, mi ku ndzilo lowu wu nge pfuki wu hise sweswo. Siku leri wu hisaka mi ta tshwa mi hela. Kambe loko mi hatla mi wu vona ku laha ingaku ku na ndzilo, mi ta hatla mi ti twisisa. Vana va mhani, na le ka siku ra namuntlha, ti twisiseni, mi ti rhandza, mi nga sayini swilo swa ka mi nga swi twisisi. Thanks, I did not sign. Vana va mhani, mi nga sayini swilo swa ka mi nga swi twisisi, leswi nga ta tlhela swi mi vavisa. Loko ndzilo nga ku ma wu vona nyana, mi nga ri ma wu veketela. Ndzilo i ta va ndzilo. Loko mi vona nga ku ku huma swimusana, loko za ku vona ku huma musi, swi vula ku ndzilo wu ta va wu ri kona, wu ta landzela. Ende loko se wu hisa ngopfu, ma swi vona ku mi nge wu koti ku wu timela. Wu timeleni ka ha ri sweswi. Thanks, I did not sign. Na n'wina ti hleketeni ka siku ra namuntlha. Sayina swilo leswi u swi tivaka, sayina swilo leswi u swi vonaka swa ku swi ta tsakisa mbilu ya wena. Sayina u tsakile, u nga sayini u kwatile, u nga sayini u fosteriwa, u nga sayini nkarhi wun'wanyana u swi vona swa ku le kusuhi na ku famba, ivi u sayina u nga ti twisisanga, ivi sweswi loko se u vona ku wa famba siku rero, ivi se u tsaka, we u vaviseka. U ta vaviseka na loko se u ri sirheni, u ta vaviseka na loko u fambile. Thanks, I did not sign. Na n'wina hlayani, mi twisisa. Ni vula hi swin'wana na swin'wana swa vutomi, mi twisisa, mi sayina ku na loko mi sayinile, loko mi ku i, ivi mi ti twisisa ku mi sayinile swa ku tsaka, na loko mi ku i, mi swi twa ku embilwini mi tsakile. Mi nga ti vavisi hi swilo swa ka mi nga tsakanga. A ni vuli leswi ntsena, ni vula na swa vutomi swin'wana na swin'wana. Thanks, I did not sign. Sayinani swilo leswi mi swi tivaka. Ni mi rhandza hinkwenu emakaya. Ni tiva leswaku ni le ka siku ra namuntlha, ni tshemba ku mi tsakile. Inkomu. Hi mina Mama Beka. Tihlanganiseni na mina ka 072 785 7999, 072 785 7999. Mi ta vulavula na mina kona. Inkomu, hlayisekani.